celui de la fatigue. L'homme du soir de la fatigue a regardé s'illimiter la mer, sous le règne du vent des spots et des éclairs, les bras tombants, là-bas, s'est assis sur ma digue. Le vêtement des plus beaux rêves, l'orgueil des humaines sciences brèves, l'ardeur, sans plus aucun sursaut de sève, tombait en loques sur son corps. Cet homme était vêtu de siècles morts. Il n'était plus la vie, il n'était point encore la mort. Il était la fatigue inassouvie. Depuis qu'il avançait pour saisir le soleil, où ces pauvres mains d'hommes, et Memphis avait ployé sur Rome, Thèbes était vide et Babylone était un breil, et Rome était Paris. Paris devenait Londres, et Londres était déjà dispersée sur la mer. Il avait vu brûler d'étranges pierres, jadis, dans les brasiers de la pensée. Les feux avaient léché les cils de ses paupières, et son ardeur s'était cassée sur l'escalier tournant de l'infini. Sa tête avait nourri toutes les gloses. Il traînait après lui une aile grandiose, ridicule, dont les peines tombaient. Les nuages étaient vitreux qui le plombaient. Mais néanmoins, une chimère dernière allumait d'or son casque et sa bannière. Là c'est du bien, là c'est du mal, là c'est de tout. Il maintenait debout. Encore un dernier vœu sous l'assaut des contraires, ayant en vue sombrer de choses nécessaires, qui se heurtaient pour leur rapide vérité, lui qui se souvenait d'être et d'avoir été, qui ne pouvait mourir, qui ne pouvait vivre, osait mais pourtant sa lassitude à suivre, entre les houées battues de nous, son chemin, seul. De tout penseur ardent, il se sentait l'aïeul. Le sol du monde était pourri de tant d'époques, et le soleil était si vieux. Et tant de points futilement victorieux n'avaient volé au ciel que des foudres baroques. Et c'est décidément misère à toute éternité qu'à travers sa planète et vers ses astres, la tête pâle et sanglante de ses désastres, vers ses millions d'ans criera l'humanité. Certes, mais se blottir en la rare sagesse, d'où rien ne transparaît que le savoir, et la culture et la discipline de sa faiblesse, entre accorder la haine et le désir, vouloir, à chaque heure, violenter sa maladie, l'aimer et la maudire et la sentir, chaude, comme un foyer mal éteint d'incendie, se déployer sa peine et s'en vêtir, être de ses malheurs même, l'orgueil, et quelquefois celui qui, dans les villes, passe et qui s'assied, son geste en fer barrant le seuil du temple où vont prier les hommes de sa race. Et puis le proclamer, mais n'ériger l'espoir que pour sournoisement l'abattre avec sa haine. Contrarier l'aurore avec le soir, torturer le présent avec l'heure prochaine, trouver de la douceur en son angoisse, las de n'avoir plus la peur de la menace. N'éclairez pas d'un trop grand feu l'énigme devinée par-delà les nuages, qui fit songer les sages qu'un Dieu connu n'est plus un Dieu. L'homme du soir de la fatigue, tout lentement, a soulevé, comme un trésor désencavé, au bord du fleuve où mon âme navigue, la science de la fatigue.